Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selam aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Cuma künü hepimiz içün mübarek olsun inşallah. Yüce Rabbimiz yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Endi üç aylar da yaqınlaştı ve ona köre de bizim bugünki hutbemiz ve vaazımız üç aylarğa ve Reğayip gecesine bağışlana. Biz er daim bunı aytamız, bir çoq vaazlarda bunıñ aqqında tarif etile. Yüce Rabbimiz Allahu Teala bizge bir merhamet olaraq bazı vaqıtlarnı başqalarğa baqqanda daa da bereketli, daa da savaplı, savaplı işler içün daa da oñaytlı yarattı. Ve onı, bu vaqıt parçalarında yapılğan ibadetler bizge daa ziyade savap ketire ve belki yapqan yaramay areketlerimiz, amellerimiz daa ziyade günah ketirmesi de mümkündir. İşte, bu noqta-i nazarından böyle bereketli mevsimlerniñ eñ bereketli olğanı mevsimge, üç aylar degen, adetimizde üç aylar dep aytılğan mevsimge kelemiz. Ne içün eñ degerlidir? Çünki aylarnıñ eñ degerlisi Ramazan ayı üç aylar içindedir. Ne içün degerli? Çünki gecelerniñ eñ qıymetlisi, Qadır gecesi de Ramazan ayı içinde ve kene bu üç aylar içindedir, elbet. Ve ne içün üç aylar dep böyle ayırılıp tura adetimizde? Çünki daa Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerine esasen, bazı aytqanlarına esasen, İslâm dünyasında bu üç ayğa Ramazan ayınen beraber Recep ve Şaban aylarına da ayrı diqqat, ayrı deger kesilgen edi. İşte, fevralniñ ekisinde, çarşenbe künü, Üç aylarnıñ başlanışıdır, yani üç aylarğa kirgen birinci ay, Recep ayı başlana ve Recep ayınıñ birinci cuma gecesi de Reğayip gecesidir. Yani bu ay içindeki birinci cuma gecesi, yani cumadan evelki gece, cuma aqşamı künün, kününi cumağa bağlağan bir gece, işte, fevral üç ve dört künleri arasında olğan gece, bu Reğayip gecesidir, elbet, dörtü ise cuma künüdir. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde eñ evelâ Recep ayı aqqında tarif etecegimiz içün Allahnıñ bu sözüni ketiremiz. Tövbe suresiniñ 36-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnne iddeteş-şuhuri indallahi ithna aşara şahran fi kitabillah, yevme halaqas-semavati vel-ard. İç şübesiz, Allah qatında aylarnıñ sayısı on ekidir, 12 aydır. Allahnıñ yazısı olaraq, Allahnıñ qoyğan qanunı olaraq, Yevme halaqas-semavati vel-ard, köklerni ve yerni yaratqan kününden başlap, dep buyura. Yani vaqıt aynı şu şekilde devam etmektedir. Ve devamında Yüce Rabbimiz buyura, Minha erbaatun hurum, bu 12 aydan dörtü haram aylardır. Zalike dinul qayyim, bu dos-doğru bir dindir, İslâm dinidir. Felâ tazlimû fîhinne enfusehum, Aysa bu dört haram ayında öz nefsleriñizge, öz canlarıñızğa zulum etmeñiz, yani günah yapmañız, dep buyura. Yamanlıqlar yapmañız. Nedir? Çünki onıñ cezası ve onıñ günahı qat-qat ziyade olacaqtır. Muttefaqun aleyh olğan bir hadis-i şerifte, şu cümleden Buhari, Müslimde ve Ebu Davudda keçken bir hadis-i şerifte, Nafi' bin el-Harith, Allah ondan razı olsun, rivayet ete ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu sözlerni ayttı, İnne'z-zamane qad istedare ke-hey'etihi yevme halaqallahu-s-semavati vel-ard. İç şübesiz, zaman, Allahu Teala köklerni ve yerni yaratqanı kibi o şekilde devam ete. Yani deñişmegen. Es-senetu ithne aşara şahran. Bir yılda 12 ay bar, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Minha erbaatun hurum, olardan dört ay haram aylardır, dey, Quran-ı Kerimde aytılğanı kibi. Ve daa soñra da açıqlay, nasıl bu, nasıl aylar. Selâsun mutevaliyat, bulardan üç haram ay peş-peşine kele, Zul-Qa'da ve Zul-Hicce vel-Muharram, yani Zil-Qade, Zil-Hicce ve Muharrem aylarıdır. Ve dörtüncisini soñ Peyğamberimiz ayta, Ve Racebu Mudar, Mudar qabilesiniñ ayı Recep ayı, ellezî beyne Cumâda ve Şaban, Cumaziyel ahir ve Şaban ayları arasında olğan Recep ayı da olardandır, dep buyura. Recep ayına daa soñra Recep ile Ramazan ayında olğan Şaban ayı da qoşulıp añlatıla bu üç ayğa. Ve meselâ, meşhur hadis-i şerifte, Ahmette keçken hadiste Enes bin Malik, Allah razı olsun ondan, rivayet ete ki, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayı kirgende böyle dua yapıp turğan eken, Allahumma barik lana fi Recebe ve Şaban ve balliğna Ramadan. Allahım, bizlerge Recep ve Şaban aylarını bereketli et, ya da bu aylarda bizge bereket ber ve bizni Ramazan ayına yetiştir, dep Peyğamberimiz dua ete edi. Ve oña köre de alimlerimiz Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bütün aytqanlarını esapqa alaraq deyler ki, Ramazan ayından evel olğan üç aylarğa kirgen Recep ve Şaban ayları sanki Ramazan ayına azırlıq maiyetindedir. Ve oña köre de musulmanlar bu aylarda bütün yapqanlarını közden keçirerek günahlardan mümkün olğanı qadar uzaq turmağa tırışmalı ve hayırlı işler becermege tırışmalıdır, şu cümleden ibadetlerini çoqlaştırmaları, çoqlaştırmaq kerekler, dep buyura ediler, ayta ediler. Ve Ramazan ayına azırlıq olğanı içün hususan namaznen beraber ya da Quran oquvınen beraber em de oraza ibadetine diqqat ayırıla edi ve diqqat ayırılmaq kerek dep buyurıldı. Çünki oraza ibadeti öyle bir ibadet ki, insannıñ maneviyatını yükselte, yani insannı daa da güzel bir musulman yapa, daa da sabırlı, daa da temkinli ve dinni daa da güzel yaşağan bir musulman yapa, daa da dindar yapa oraza ibadeti. Bunıñ aqqında hadis-i şerifni ketirip inşallah devam eteyik. Muttafaqun aleyh olğan, Buhariy Müslimde keçken, em de İbn Macede keçken bir hadis-i şerifte Ebu Hurayra, Allah ondan razı olsun, rivayet ete ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Kullu amal ibni Adam yudaaf. Adem oğlunıñ, yani insannıñ er bir yapqan işi, onıñ savabı qat-qat berile. El-hasenatu bi aşri emsaliha. Er bir eyilik içün on qatı bar, on qat savabı bar. Sanki on kere o işni yapqan dayın Allahu Teala lütfunen o qadar savabını bere. İlâ seb'i mi'ati dı'f, 700 qatına qadar savabı berilir, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve devamında buyura, Qâle-Allahu Teâlâ, Allah Teâlâ ise böyle ayta, dey Peyğamberimiz, İllâs-savm, amma oraza başqa, dey. Yani başqa ibadetler savabı on qat, 700 qatına qadar berile ve belki daa da ziyadesi berilir. Amma Allahu Teala dey ki, oraza başqadır. Fa innehu li, o menim içün tutulır. Ve ana eczi bih, ve men özüm onıñ mukâfatını, savabını bererim. Yeda'u şehvetehu ve ta'amahu min ecli, bir kişi oraza tutqanda şehvetini, isteklerini, zevqlarını, aşlarını, içecegini menim içün qaldıra, dey Allahu Teala. Ve lis-saimi farhatan, oraza tutqan kimse içün eki dane sevinç anı bar, eki dane quvanacağı vaqtı bar. Farhatun inde fitrihi, Orazasını açqanı vaqıt sevinir. Ve farhatun inde liqai Rabbih, ve Rabbini qarşılağanda, Rabbinden, Allahu Tealadan savabını alğanda sevinir. Ve le hulufu femis saimi atyebu indallahi min rihil misk, ve oraza tutqan bir kimseniñ ağzından qoqu kelse bile, Böyle yaramay bir qoqu kelse bile, Allah qatında o, misk qoqusından daa da yahşıdır. Çünki Allahu Teala içün yapılğan bir ibadettir bu. Elbette, biz bilemiz, bazı ibadetlerimizni biz yapamız açıqtan, er bir insan köre. Meselâ, er bir insan körer ki, bir insan cuma namazını qılamı ya da qılmay. Yani onı körmek mülkün. İnsan camige kele, qıla, yüreginde ne olğanını endi Allah bile, elbet, amma şeklinde biz köremiz. Amma oraza ibadeti böyle degil. Oraza ibadetini bir kimse añlap olamay, Allahtan ğayrı ve tutqan kimseden ğayrı. Tutamı o kişi orazasını yoqsa tutmay. Ve oña köre de Allahu Teala ancaq Allah içün tutulğan bu ibadetniñ mukâfatını çoq ve çoq yapa, elbet. Ve Em er bir musulmannıñ maneviyatını yükseltmek içün, daa da güzel musulman olmaq içün, nefsini terbiye etmek içün oraza tutmaq tevsiye etile. Ramazan ayında oraza tutmaq boyun borcumızdır, amma Ramazan ayına azırlıq olğan Recep ve Şaban aylarında tutmaq farz degil, amma tutulsa savabı pek çoqtır, elbet, ve musulmannıñ faydasına olacaqtır. Ve mında alimlerimiz daa ziyade genç, yaş olğan kimselerge bunı teklif eteler, nasiat eteler, çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadisi bar, Mümkün olğanı qadar erte evlendiriñiz. Yani yaşı keldimi, çaresi barmı, evlenmege azırmı, oğlan bala olsun, qız bala olsun, evlendiriñiz, dey Peyğamberimiz. Eger evlenmege çare olmasa, o vaqıt yaşlar oraza tutsun, dey. O vaqıt közlerini, azalarını, özlerini zinadan, günahtan qorçalarlar, inşallah. Endi Recep ve Şaban aylarında tutulğan orazalarğa kelgende, alimler ne içün böyle tevsiye eteler? Çünki Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem özü bizge bunıñ misali oldı. Elbette, Peyğamberimiz çoq ibadet ete edi. Peyğamberimiz çoq ibadet ete edi. Üç aylardan ğayrı başqa vaqıtlarda da oraza tuta edi, namaz qıla edi, şeyler yapa edi. Amma bazı hadislerde ifade etile ki, üç aylarda, yani Ramazandan evel eki ayda, Recep ve Şabanda, daa da ziyade ibadetlerini çoqlaştıra edi ve hususan orazanı daa çoq tuta edi, meselâ. Ve mında bir qaç hadisni ketirmege isteyim men. Eñ evelâ birisi Müslimde keçken sahih bir hadis. Osman bin Hakim el-Ensari rivayet etti. Böyle ayta, Sa'altu Sa'id ibn Cübeyr, Said bin Cübeyr degen sahabeden soradım, an savmi Racabin, Recep ayında tutulacaq oraza aqqında soradım. Ve nahnu yevmeizin fi Racab, ve biz de o vaqıt tamam Recep ayında edik. Feqale, ve Said bin Cübeyr ayttı, Semi'tu ibn Abbas, men eşittim ki, Abdullah ibn Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, böyle dedi, Kâne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasumu hatta nekul la yuftir ve yuftiru hatta nekul la yasum. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı vaqıtlarda o qadar çoq oraza tuta edi ki, biz ayta edik ki, o sanki iftar yapmay, yani er kün oraza tuta. Bazı vaqıtlarda çoq tutmay edi orazasını, biz der edik ki, iç de bu ayda, meselâ, oraza tutmay degen ifadelerni qullandı. Şaban ayı aqqında daa da çoq rivayetler bar. Meselâ, Buharide keçken bir hadis-i şerifte Ayşe anamız buyura, ayta böyle, Alla ondan razı olsun, Kâne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasumu hatta nekul la yuftir ve yuftiru hatta nekul la yasum. Fema raaytu Rasulallah sallallahu aleyhi ve sellem istekmele sıyami şehrin illa Ramadan. Kene aynı sözlerni ayta, dey ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bazı vaqıtlarda çoq oraza tuta edi. Biz tüşüne edik ki, o iç iftar etmey sanki. Oraza tuta, tuta, er kün, er kün, er kün tuta. Bazı vaqıtlarda tutmay edi, bir çoq kün devamında biz tüşüne edik ki, iç oraza tutmay arada. Ve devamında ayta ki, Ayşe anamız, Alla ondan razı olsun, ve iç bir vaqıt Ramazandan ğayrı başqa ayda orazasını tolusınen tutqanını körmedim, ancaq Şaban ayından ğayrı. Ve ma raaytuhu akthara sıyaman minhu fi Şaban. Ancaq eñ çoq da Şaban ayında, Ramazandan ğayrı eñ çoq Şaban ayında oraza tutqanını körgen edim, dep buyurdı. Ve bazı hadislerde şimdi buyurıla sanki, demek ki, belki bazı vaqıtlarda böyle bir şey olğan edi, dey ki, sanki bütün Ramazan, Ramazan ayından ğayrı Şaban ayını orazalı keçirgeni de olğan edi dep buyurıla. Bazı rivayetlerde artıq ezan da oqula. Ona köre de, sayğılı cemaat-ı müslimin, qısqadan bir netice ketireyik. Yaqında, işte, fevralniñ ekisinde üç aylar başlana, mübarek bir mevsim. Ve bu mübarek mevsimniñ içinde bazı mübarek geceler bar. Bu gecelerden birisi Reğaib gecesidir, fevralni, fevral üçni dörtke bağlağan bir gecedir. Bu geceni, bu vaqıtlarnı ibadetnen keçirmege tırışmaq kerekmiz. Çünki Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, özü haram aylarğa, şu cümleden Recep ayına diqqat ayıra edi. Ve Quran-ı Kerimde de bunıñ zikri keçmekte. Ona köre de biz, er birimiz, bu fırsatnı qaçırmayıq, Alla içün qulluq etmege bir sebep bileyik. Yüce Rabbimiz er birimizni bu yolda pekitsin, inşalla. Amin.